бәріңізге сәлем, сіздерім Ригмен Эндерсон. И және достар, бүгін біз Бэдвард сөйтіп боламыз. Мен қасыма Дастан и Ерхан. Амандасып кетіңіздер, достар. Бәріңе салам жігіттер. Барлықтарыңа сәлем, достар. И және достар, бүгін біз Бэдвардты жалғастыратын боламыз. Сіздерге бұрынғы бойым ұнаған сияқты деп ойлаймыз. И бүгін біз жалғастырсын сүретін боламыз, достар. Итак. Ұтылмауға тырысамыз сені, достар. Бірақ бұрында прям әдемі кетті, достар, біздің ойынымыз. Енді өздеріңіз көргендер шығарсыздар. Иә, ал қазір біз қайтадан енді попробовать етіп көреміз. Сені ойнап көруге. А, все, 32 адам, 32 адам. Все, все, келді ма? Все, кеттік ол. Белый ма? Или кетті красный, красный, красный. Красный кеттік ол. Красный. Мен кірдім ол. Белый, белый онда, белый. Белый, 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 белый. О, все, хорош. Бұл жарнама. Достар, сіздерге Runbox деген бір керемет сайты ұсынғылып отыр, достар. Себебі бұл сайттың ішінде, достар, сіздер iPhone XS, iPhone XS Max, достар, және Xbox пен MacBook және тағы басқа керемет-керемет нәрселерді ұта аласыздар, достар. Себебі бұл жақта еще тағы да, достар, бізде конкурс болып жатыр. Бұл жақтың ішіне сіздер любой осы жақтың барлық нәрселерін ала аласыздар, достар. Сол конкурсқа үлгеріңіздер қатысуға, достар. И және қазір біз Xbox-ың қарап ашырик, достар. Окей. Так, ашайық. И және достар, менде қазір енді көріп тұрғандарыңыздай, достар, 3000 рубль бар екен, достар. И және достар, сол 3000 рубльге біз осы коробканы ашық барайтын боламыз, достар. Окей. Так, ашық барайық ал. Так. Окей, ашайық ал, достар. Коробка Xbox дегенде ашық барайық ал. И және достар, маған не түседі екен. Так, тик. Опа, достар, маған игровой наушник, Хоко деген бір наушник түсті, достар, бұл бізде 700 рубль, достар. Мен жаңа 300 рубльге ойнап едім, ал қазір маған 700 рубльдің затын беріп тұр, достар, енді өте, ну, жақсы плюс десек те болады, достар. Осындай сияқты тегін коробка бізде бар, достар, и давайте біз енді қарап көрейік, оның ішіне біз не ұталамыз. Біздің жақта iPhone 11, ноутбук, видеокарт, өте керемет, достар, бесплатная коробка. Біреулер мұн жақта наушник ұтып жатыр, біреулер мұндай наушник ұтып жатыр екен, достар, и және бір үлері даже осындай бір колонка, маска, достар, и өте-өте керемет, достар, нәрселерді ұтып жатыр. Біреу даже экшн камера ұтып алған, достар, өте керемет, достар, ёмай. И және, достар, енді менің сілтемеме өтсеңіздер осы закрепленный комментарийдің астында, достар, менің, достар, сілтемеме кірсеңіздер, сіздерге 50 рубль бонусқа беріледі, достар, и және осы 20% сіздерге бонусқа беріледі осы депозиттеріңізге, достар. Runbox деген керемет сайт, достар, сіздерге ұсынамын, ал біз ендеше, достар, өз видеомызға енді көшейік. Пәу. Алмазға жүгіру керек, алмазға бару керек, алмазға. Сол, сол. 12 тал жинайды, сразу строй сөйтем. Давай, давай, давай. Давай. Шатаққа. Бізде 4-ші адам бар болса, құлақ қалды. Өзінше сауатты да, өшіне құлақ қалды. Қарандар жүйе, менің өзімнің бір жағында бір әдісімді қолданайын ба? Давай, давай. Қайталанып жатыр дейсің. Е, че-то отлайн қырғай болса. Достар, лайктарыңыз басып кеттіңіздер, арналарыңызды тіркелдіңіздер, естер әлі тіркелмесеңіздер, и үлкен стрелка көп. Рахмет, достар. Йома, мына картаны қарашы, қызықты ана карта. Айбы. Залипание клавиш. Я дауысынан естіліп отыр даже. Қалыш пісіп. Оны ма, білмеймін, бір көкейті кнопкалар бар сияқты. Бастаға ешкім баруға желание бар жоқ па? Мен барым білмейді шыны керек. А, қаз, давай шпион болайықшы, пока ең басында давай, бәрін айттық па ең басында? Давай, давай. Үшіміз араш дедейік, сразу ешкен дамымай тұрғанда. Сол, сол, қа, дамым көткенде жамын бот. Кеттік, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Қа, мен керка жинап сен, керкаға прям. Қа, керка сұсын, деревянный неме, кеттік, давай. Давай, давай. Красный минус болып тұр. Керка алдым, жеге, керка алдым. Давай, давай, ал олық, ал олық. Красный минус уже. Так, кеттік, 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 жүгір, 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 жүгір. Мен сұрай жедем мен. Құлақ қалма. Мен жолтай строй сөйтіп отыр бізге. Да анау жолтай құлақ қал. Анау жолтай. Кетік кетік, қанжақ застройын олар. Жолтай өзінші ол отыр о. Кетік жолтайлар өзінші ол отыр о. Сүге, брат, сүге, сүге. Сүге, брат, сүге. Е, біз алдық. Менде блог жоқ, ё. Не алдайсын, не алдайсын, а? Келші, келші ал, келші. Все. Мә, спамет еттім, все, кетіп қалды, шығып кетті. Давай, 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 Дастан. Ё-моё, так, чуть-чуть қалды, ой, чуть-чуть. Я блок сатыл, Дастан, кеттік қалды, сосын, раш етедейк нарды. Раш, раш, раш был, раш бил. Губи, губи. Так, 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 так. Сразу, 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 кирка, кирка, кирка. Блин, дятым, блин, дятым. Давай, давай, тащи, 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 тащи. Нееет. Өлме.
Брат. Ой, бұрак. Батыск. Да, ну, жоғарға дейін даттауы көтіріп тастансыңдар, ой. Жоғарға көтеріліп. Убийство, бірмені. Емен, убийство қашан жасы бірген. Бірес памет етпет мені. Ей, секірмей өгірей екен, жігіттер секірмейіндер. Сендер спокойно қылап ұстау қат. Меса, меса, меса. Спам, спам жаса, спам жаса. Анжақта адам, бір адам барсын, өтіртсен де тиіс, тиіс. Сындыртсен де сын, тиіс, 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 жігіттер. Мен сындыра бөлім. Давай, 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 сындыр. Кеатр мен подмонка болатын. Сындырдың ба? Да, ну хорош. Ой, сындырма, қас, қас, қас. Қашпа, қашпа, наоборот. Нетпса. Добить етпса, добить етпса. До конца, до конца, до конца, дұрыс, дұрыс. Все, хорош, красавчик. А мы себе айырдық, сындырдық дегенде. Хорош, жігіттер. Біз сындырып тастадық. Я, Ерхан, Ерхан, сен ба сындырған? А, да, да. Ерхан, о, хорош, Ерхан, йо, мен бар, мен бар, мен бар. Менде бар, бар, бар. Все, не істейміз, күнде сындырамыз енді. Мінуге не істеп сансын уже. Мен үш адам өлтірген ғой, прикинь. Хорош, йо, мен. Алмазға кетейікші. 11. Все, енді айыратын болдық енді. Бізде турнир деген, бізде турнир деген. А, бір бала ғой, не? Шық көтпесін ол тек ем, ана бала бар ғой? Жо-жо, тірі ол, тірі-тірі пакашын. Мә, реклама қайттан кет, ана видеода. Сөйтам, ем, ой. Біз реклама... Мен бұны таңдаймын. Мен ортаға кеттім. Мен ана сарылардың не істе бар ең ұлысы? Сарылардың алмазларын орын? Сарылардың алмазларын? Давай, давай, сетші. Ой, чөтін өп Жолты мен красын кетті. Енді... Пинк көрді қамайын өрді сені? Пинк түйінде. Бай, месек көрді сұлға қатып кетті. Содан білеміз дейсін. Қатып кетті. Оңайда бір қойын бірді мұрш сені FPS шығар. Ай бұл, оны оңыз. Жоғым еде, FPS астыр өте өте. Ой, FPS нормал кетті. Ааа. Блейзер, мінеқті жүр ғой. Жеге, жеге. Езім ұрт алылайын. Хорош. Құлап кетті. Құлап кеттің ба, да, ну. Қайсыны прокачать етейін, қалжын өп. Қайсы. Не сәкте? Йо, қалжын етейін сіне, мұшыны. Меч. Меч істедің, өткені, меч не ол. Артына өптің ба? Е, біруге бір секретін барып көрейін ба? Өт, қалан барасын. А, секретін біруге барып кеттің аш? Мә, братын, мә, көпке орамын, көпке орамын. Все, кеттің көпке. Ойының бастамасы тұнап тұр маған, чөті? Бірінші кровати сындырды, ой. Кеттің көпке. Все, все, все. Жігіттер қа, көпті айрам. Все, все, көпті айрам қазір. Қазір болады. Все, все. Айлық қолды ма? Айлық қолды ма? Айлық қолды ма? Айлық қолды ма дейді? Мә, көптер сындырсады ма не? Мә, көптер сындырсады пекен. Абылан болып қалдық қой, жақсы онда айыртсек, добейтсек. Все, добейтсем жігіттер. Все, көктерді. Все, изи. Айбай, өлді мен қаш. Фиолетовый жүр ғой ма не мұн жақты? Да ну, ёмай, фиолетовый. Менде алты алмаз болды ғой. Фиолетовый, фиолетовый. А, розовый екен ғой, фу, или фиолетовый емес қой. Розовый. Фиолетовый, розовый. Әтеу, бәрі жауын дейсі. Жасылды, көкте қой жүш Еже, еже, шатасын жай, ан фиолетовый осы көтті, розы мен фиолетовый осы қол. Е, қалай өлтіп қалым, ёп. Брат, брат. Не бомби, не бомби дейсін. Жоқ, анада бір хп қалды, бір хп, менде төрт хп қалды. Қаш! Ааа, 4 секунд, 5 секунд. А, жоқ, ешкім жоқ. Сарғарай, нормальный жол сау керек. Все, все, достар, қазір айрамыз. Енді, по сути, бізде пока нормальный, е? Ағашымен жауап тек, түй, еще, кстати. Да, да. Аяқты блейзер бірдеме сатты, кровати. Е-е, ағашымен жауап тек. Хорош. Зеленайлар спам жасап сек, зеленайлар. Зеленайлар кеатр бізге. Кеатр, қош. Зеленайлар кеатр тия бізге. Біз екеміз пока отстоять етіп отырық. Давай, брат. Блин, она автокликер жазып алу керек еді. Мә, читерсің ба не? Ай, мен ВХ жазу керек еді. Стоп. Не, лук сатан не істеп. Деп мақтан отыр, е?
Менде блок бар, сен жерде бар ма ал? Менде бір изумруд бар ал, не істейсің? Менде де бар, менде де бар. Менде 9 алмаз бар ал. 4 стак железо бар. Бір железо. Мен деревянный кирка мен ағаш шыны. Сен алмазың мороженеға жете ма? Жетет. Кай прокачка істеймін. Айса, кай регенерация прокачка істеймін ба? Давай розовылар жасайм. Розовылар раз жасайм жігіттер. Ловушка замедления. Все. Екі замедления. Розовылар басын сындырсан. Все, розовылар сындырдым. Жігіттер. Жан тұрған үміттер. Воу-ху-ху, розовылар сындырсадық. Бол. Так, медиа, 15. Все, розовылар сындырдым, достар. Все, енді. Все, енді қорқпауымыз қолады розовылардан. Енді сендерін жақты, отыл қолмандыр сендерін жақты, еу, мен жақты розовылар сындырып. Зеленый! Да ну, зеленый, мен айттым, серьезно, зеленыйлардан прям сақ болу керек, еу, мая. Сындырып кетті ма бізге? Зеленыйлар таза нелер, скрытный. Ал, достар, егер сізге бұл видеоны сонда әрине комментария жазып жіберіңіздер, и еще лайктарыңыз басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер, егер сіздер тіркелмесеңіздер, и үлкен сіздерге көп-көп рахмет. Ал, стрим болған мен Дастан и Ерхан и Эндерсон, қош сау болыңыздар. Бәу!